Oui, mais chaque semaine, on dit que nous va. Oui, mais nous, quand on a dit que vous mettre pour bagage ça. C'est vrai? Je appelle à monsieur. Je là. Oh, vous avez donné. Ah, il va pas oui, qu'est-ce que ça vous fait pour faire? Beaucoup qui ça dit pour qui ça dit ça va faire pour monsieur. Ça va faire pour. Donc on va le voir gonfler et ma va tirer au même. Parce que ma faut mettre. On fait le cousin. Comment tu vas faire mettre cousin? Oh, comme tu vas faire mettre cousin. On est posé. Oh, faut l'église. Oh, parce que t'as dit. Mais nous là. Non, t'as vu nous connaître ça. Le cousin m'a fait. Et passe avec lui même. Le cousin va pas. Non, mais comment c'est manger moi pas même. Alors mais madame m'a fait pour tout fait. Dieu d'amour, Dieu qui est Dieu permet tout aussi parce que c'est très spécial. C'est extraordinaire. Quel que soit le démon qui vient à travers la chance, va chercher, va couvrir au nom de Jésus de Nazareth. Personne va couvrir ma soeur. Merci, au nom de Jésus de Nazareth. Merci, monsieur Dieu. Je suis fatigué. Eh, cousin, pas bien ballon, non, Mon cher, puis le bazar. Ok, Après, on a fait ballon, mon cher. Tu l'as couché, papa. Dormi. Aïe. Couché, papa. Aïe. Couché, qui t'a dormi. Oh Jésus. Merci, papa. Ton couché, papa, dormi, non? Você tem que falar por ele? Acho que é possível dar por ele. Cousin, quel côté lugar où vous manquez manger là? Cousin, et madame t'a fait pour oui, cousin. Qui est là? Madame t'a dit non, oui. Mettez. Remettez ça, cousin. Oui, et madame t'a fait pour cousin. Mais caca. sorti de ma monsieur. Ah, est-ce que ça fait une grève c'est pour monter cousin là? Mettez. Tá, tu é do bom dia bom. É sério, bom dia não é bom. Ui.